Ini 17 April vote ko nai bagai titi ADC election ni paisa paijak chini joto nai mathang botol roko among khasolo mandai nago Pulimpurni Birendra Higher Secondary School ge taku song no rong nugoi namang khana buku song tini counting na thangai tongo titi ADC election ni result tini nongkhonai sabuk applying no noro joto no saimano tini omong ongkha solo mandai nago Pulimpurni tei sini sar Jagadish ni oro tini counting nai jirani abo Birendra Nagar Higher Secondary School so guys norok ang khaklai norok joto no ready nongbai na tini ni bagai baji sogoi masalai na bagai box tamai kabama paisok paijak botol chini naimathang botol rok paijak entei chini joto chini sar Jagadish to fain thangka faina sopai ka chini sar Jagadish tei chini candidate chini borong benang chini sar jiten phai tongo tei kabama tini chini online khamuno joto nai tonani bagai norokno ang koijao tei chini joto candidate ni bwkhaktui saklaijaka naimthano bisingtwi saklaijaka tonghalok hamna rwngnani bagai kuno mungsa tumphla mung dera mung kriti khe tonglainani bagai jotono saklaijaka abo haike no nagrigui jotono tongnani bagai peacefully tongna bagai noro jotono no ani langmani TV YouTube channel ni bwkhaktui bo noro jotono no koyo phongka ham jotono no daitino result mani thanai 11 tani bisingo no sung khaklai joto jagao no result pai thangana hwnui goni mani lekha mani paiana hwnui hambai।